Aya kalentongan. Bati lila bati mina, lawak-lawak kaedana. Teman-teman yang terbaik, Sama gua lu. Ya janda saya. Orang latih gua emang demen mulu gua. Ih, sorry. Enakan janda. Ya. Enak. Apa yang enak? Assalamualaikum. Salam. Majuin assalamualaikum. Salam. Setan tuh merem. Ya, saya hidupnya begini, punya anak dua. Laki mati. Matinya bukan apa-apa, saya jajalin cabe. Wah. Hah? Emang wah janda. Janda gua. Lakinya mati. Mati. Ada nih, mau nggak? Siapa? Duda. Orang mana? Orang Gagak nih. Gagak mana lu? Bukan, waduh, dia bukan itu, dia tukang beca. Tukang beca? Iya. Oh, itu mah anggap aja gua, tolol. Hah? Gua. Udah. Oh. Ada Bapak Marif kenal mau. Mertua tolol. Oh, sama Bapak Marif mertua. Wah, ngomong-ngomong jas lu. Mak. Hah? Ini emak cakep amat, Mak. Janda, kalau nggak cakep nggak lama. Oh, emak janda. Iya. Mak, mudah lama mak matinya. Laki saya? Iya, Mak. Udah 30 tahun. Mak. Ah. Nengendi. Aduh, gua jadi. Tolong orang Tegal Kunir tuh bernendi. Aduh, gua dagang kendi nggak apa nengendi. Hah? Mengkonan. Mak. Ya wis. Mak. Mak. Ya wis. Mak. Ya. Ada mengkonon sih. Nah, apa tuh? Ya wis. Wah, nanamu ada aja konon aja konon. Apa artinya aja konon? Gua mah nggak ngerti kan, ya. Arab Sira gitu. Arab Sira. Mak. Ah. Wis mangan beling durung. Wis, wis. Gua makan beling durung. Wis, itu mah wis. Wis makan beling durung. Weh, gua makan beling mau apaan gua? Udah lumping. Ya, emak ditanya itu. Iya. Wis makan durung katanya. Wis makan dorong, ya. Durung. Jawab mak apa? Wis. Hah? Apa? Kalau udah apa ya? Lah udah lah. Ngomong Jawa kok bingung jadinya gua. Madolok. Hah? Mama dolok. Oh, dia dolok bego orang Jawa. Kalau kamu gua mah dolok gemuk. Nih, gua mandak bingung juga. Punya anak lelaki, si Udin. Tiap keluar melenguk dalam makan kagak mau, gua bingung. Ada apa? Assalamualaikum. Banyak amat ya tamu. Mas Aman ya? Iya. Ma janda? Iya. Oh, bohong. Iya. Sini juga banyak janda, Mak. No, janda ma tetenya di atas, ma tetenya mana? Iya, ada yang langsung pengen netek gua dulu ke bawah ke sini nih. Gua mah jinak, gua menjadi perempuan. Mana lagi tuh? Woi, wah nyembul lah. Woi, woi. Iya, siapa itu? Tolong. Bisa kalau. Makan bangun itu enggak. Orangnya mangi, mu. Assalamualaikum. Nyaam. Aduh. Ma. Ya. Mana namanya? Iya. Nyana. Iya. Ma. Ya. Mana nak? Iya. Mau ngingat anak semua? Ya, iya. Ay, nonong apa itu? Nonong. Ma. Iya, lumayan. Nanya nih mana? Ya. Ono aman. Ono aman, ono amat. Ini lagi sutradara kok. Nih begini. Mak, udah makan sama nenek. Jangan ini, woi, siapa yang makan telur memek? Telur memek bertelur. Mak, udah makan mak? Belum. Makan sama memek mak. Siapa yang makan memek? Woi, siapa yang ngomong itu? Dijai, gua tabok lu jadi, gua suruh makan memet. Mak. Mak janda. Iya. Mak. Begini noloknya memang, Mak. Katanya, "Ma noloknya gede-gede." Biar. Ya, siapa itu? Kai. Orang begitu ya ngomong. Ada anak kecil di bawah sumur, Mak. Aduh dia yang ngomong. Ini. Mak. Mak. Ah, Mak. ya. Beknya, Mak. Hah? Beknya. Ya. Bingung nih. Beca, Mak. Beca. Oh, beca. Ah, ya. Ya. Bingung nang dia semua. Dia yang ngomong udah jadi. Gua lu yang ngomong gua yang pekel. Udah, nggak ada. Semangat, semangat. Tengok dah. Dan bukan mau orang ngelatih. Mak. Eh, ngomong mulu. Mak, ngomong mulu. Eh. Aduh, Itu orang Inggris yang ngomong. menyesal. Gua bingung jadinya. Mak. Ah, iya. La, mak. Lu ngomong apa sih Ali nih? Mak, Enggak gua layani. Ngomong apa itu, Mak? Wah, amat. Ngomong meja kagak. Itu lagi. Ngarah aja. Yang begitu jangan suruh belanja. Beli delan kata dia. Bang, beli delan. Beli micin nih. Bang, beli ini. Orang micin ya, ihin. Ada dua mic-nya mana itu satu lagi. Anak gua tolol nggak keluar sekali. Gua mana capek. Assalamualaikum. Salam. Banyak Kita ini ke situ lah. Bodoh amat dah. Si Rintik, si Udin nih. Si Rintik asap keluar melenguk, si Udin keluar melenguk. Anak mah dua. Oh, lelaki satu, perempuan satu. Man laki gua 6. Kata laki gua yang 4 alhamdulillah nggak ngomong apa, yang kelima kayak ke-6. Belah saman bercerai emang kenapa? Punya lu dingin katanya. Apanya? Lu amat, emang gua batu es. Wow. Dicerai. Langsung dicerai. Iya, katanya punya lu dingin lah. Gua dicerai emang gua batu es. Lelaki bisa ngomong gitu kan gua dingin katanya. Atau besok bawa kompor gas kayak anget. Mana di sini? Tek! Ut! Jauh amat, ut! Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Tama, Ada apa? Mak, Ya lu dari mana? di pasar rame dah. Oh rame. Iya. Orang mah beliin apa aja gua. Beliin apa, Mak? Sayuran tah. Terus? Gua mah sukanya jengkol, ikan asin. Sama kol. Mak dari sore makanin kol mulu. Enak buat lalap. Kan giginya udah ompong. Rintik, lu dari mana? Habis bilang dia dari pasar, mah budek apa ya? Gua mau nyariin. Menyariin. Iya, gua mau khawatir kalau punya anak perempuan. Bang, Sekarang mau pentau sendiri lu. bisa janda. Sama bakso semangkok aja lu. Terus? Bisa tidur berdua. Berdua sama siapa? Atau mau yang ngebeliin bakso. Wajar lah nggak punya laki makan, saya janda lakinya mati. Nih, jangan ya. Gua mau nanti hukum karma. Lu kan bunting emang dari mana lu? Lagi gua mah dulu nonton film dibeliin lepet sama kacang. Itu sama kacang sama lepet gua bisa ditidurin. Atau kacang sama lepet ditidur bang gepeng mak. Bukannya kacang, gua. Terus? Makanya itu yang lahir itu lu. Ah, terus? Makanya gua mah takut punya anak perempuan. Sama aja naruh telur di atas tanduk. Itu telunjuk lancip, Mak. Saya mah mikirin mah badan saya sampai kurus, Mak. Apanya kurus lu? Makan 2 liter habis sama lu semua. Nah, udah mesen nasi goreng baru 2 bungkus, Mak, baru kuncir. Ya gua mah nggak ditinggalin. Lah, atau mau kan? Nih ngomong-ngomong gak gua pegel nih. Pegel kenapa? Punya tanah. Terus? Cuma 2.000. Lah, Diirin-irin terus. Terus? Sama si Arifin tuh bolak-balik aja ke rumah gua. Terus? Kita mau pindah kemana emang? Atuh ono ke laut. Tuh kelelep gua tolol. Sekarang mah laut udah diuruk abis udah, Mak. Udah, Mak. Nih kita nih kalau jadi nih pindah kemana nih? Mak mau pindah kemana? Makanya gua lagi mikirin nih. Mikirin apa? Mikirin pindahnya kemana? Apa kebeli lagi apa kagak? Atau Mak kan punya beca. Punya apa? Atau nangkring aja di beca. Kalau lu mau tidur berdua sama gua apa di beca nggak apa-apa. Ih, atau apa nenek-nenek tidur sama anak? Atau nggak apa-apa. Kalau mama pengen punya laki mah kita. Hah? Pengen punya laki. Pengen punya laki? Jangan lu dulu kawin, gua dulu nih tolol. Ya. Gua udah pernah gatel. Kenapa? Udah pada gatel gua. Atau ada sikat aja kalau gatel. Atau pada lecet gua. Kalau lu kawin gua di mana adanya? Kan mau udah lee. Ih, tolol nih anak nih. Memang udah lee. Atau udah lee, gak dipaksain aja sekarang mah. Banyak obat. Jangan khawatir sekarang mah. Obat apa? Irek semobil. Atau mah makan irek semobil mah mati yang lainnya gak yang ada. Elah masa iya? Iya bener Mak. Kalau emak pengen awet muda makan jajamu 4 embe nonggeng. Ini embe nonggeng? Iya. Pegel. Iya ada sekarang Mak. Tukang di jamu nih, Mak bener. Jajamu 4 embe nonggeng. Emang ada gitu? Ada. Orang mah lu beliin gua. Hah? Beliin gua sebungkus. Jadi jajamunya mah nggak ada, embeknya yang nonggeng. Bukan begitu. Gua mah kalau memang bangun mah punya gua mau ke sono aja lah. Apa itu? Ngomong apa? Apanya bangun lu? Tadi mah ngomong, mbak yang ngomong. Lu mau ngomong yang ngeresi. Nih, mbak yang ngomong. Saya emang nggak ngomong apa-apa. Emang ngomong apa gua? Lah, barangnya barang apa emang? Kalau lu mah kalau itu suka begitu sama orang tua. Dua raka lu. Dih, dua raka apanya? Nah itu lu berani sama gua. Ngomong. Bego nenek-nenek. Iya. Ah. Iya. Udah kayak barongsai, Mak. Punya nenek-nenek pegel saya mah. Gua yang pegel mah nih gua mikirin nih. Ntar lagi si Arifin dateng. Dia maksa sama gua tuh si Arifin. Ya. Gua pikir juga kalau gua jual gua nggak kebeli lagi bakalannya ini. Apa-apa gak ajaran emak. Begitu. Habis bagaimana Maka tuh? kalau ajar anak mah dari kecil. Jangan udah gede diajarinnya begitu mama. Atau lu gua sekolahin kagak mau. Nah, kemarin saya sekolahin suruh ngeliatin doang. Nggak dipasukin, Mak. Kan gurunya gua udah ngomong sama lu. Nyesel saya punya emak nyesel. Dari dulu nggak kaya-kaya ngikutin emak. Lalu ada segitunya lu sama gua. Apa orang? Atau gua jelek-jelek juga orang tua lu. Orang-orang mah di sekolah jadi sarjana segala apa. Dari sekolah dihukum. Saya mana? Atau biar jelek-jelek ke gua udah cuma jelek. Oh, gua pakai ini dulu. Udah sempet pakai ini gua. Gua makan aja obrak gimana? Gua pengen jeplek sih aja. Sakit tolol. Pala peterang begitu. Lu mah bener. Emang mah gara-gara mikirin apa itu pala terang tengahnya? Lagi gua lagi nandur kapal liwat coeng aja. Oh jadi gitu. Ke bawah separuh mau kapal tolol. Mendingan orang tolol makan di warteg kagak bayar. Seringan beromelin. Salah itu. Mak. Dari tadi kelihatannya mak bingung, bingungin apa, Mak? Bingungnya apa? Si abang adek lu si Udin asa keluar. Kenapa si Udin? Tahu melenguk. Pengen kawin kali. Tahu amat ditanya sama gua nggak. Bilang gitu saya udah belum kawin. Emang laki lu kemana? Mati, Pan. Malah gua gonceng pulang lu. Mak galak, mak anak. Woi, bapak sakit di. Iya, atuh bang ketok saya juga ngepelan apa? Aduh. Beneran itu mah. Bini gua ini lah bodo amat. Bini emak, bini emak. Kan emak saya itu mak. Kalau beranakin saya dari mana? Dari sini dari bawah bokong. Memang ada jalan airnya. Iya, Pan. Emang itu apa? Kontol. Nenek jorok. Di nenek-nenek kontol kuda. Lagi lab, Mak. Emang? Emak nggak dipersen no sama Baba Haji Ali Bewok no. Emang ada. Oh, no ada depan. Ini gua beli gonceng sama Pak Haji Ali Bewok. Emang gonceng kemana? Ke pasar. Terus? Sampai di pasar gua dibuang. Ih. Bagus itu namanya. Sampah. Mana anak-anaknya? Hah? Mana? Udah gimana? Udin. Panggil no. Jangan melenguk aja gitu sama orang tua, dua raka. Tuh, lihat itu. Tuh, hormat sama saya mah. Woi, memaksa amat anak udah nggak mau selaman juga. Anak nggak mau selaman pada maksa. Gua nggak kelihatan kali. Makanya, Dia nggak kelihatan kali. emak punya ilmu hilang kali ya. Hilang apa? Itu. Emak ngapain? Aduh, sama anak. Kan emak orang tuanya. Mikirin apa tahu? Kawin kali emak. Mikirin panen kapan? Kemaraunya panjang. Tandurannya. Ah, bodoh amat. Mak kalau tadi pengen panen. Apa? Atuntong pengen makan ada ikan asin doang. Emang emak nggak nyayur kangkung. Berasnya tadi berang kosek tumpah ke kelemberan. Kan kemarin mah dapet raskin. Apa sih raskin? Oh, raskin. Bantuan miskin. Kan kita mau orang susah. Oh itu. Atuh iya. Ya dapat sih dapat tong. Mak. Iya. Ngomong-ngomong boleh saya ngomong? Aduh boleh. Itu tadi lu ngomong. Nanak. Itu kan tanah kita udah di lingkung, Mak. Terus? Udah dipelatok sono, pelatok sini. Aduh dari pelatok ini mah dibingungin. Atau mendingan dijual. Waduh, sembarangan lu. Mak, kalau dapat duit gusuran, Mak beli motor yang pantatnya gede. Wah, ntar saya bonceng porintik. Nah itu. Saya gajlugin di gajlugan nyungsep. Ya. Ntar kita digonceng, Mak. Jangan. Sama adik saya. Tanah segitu-gitunya. 500 meter dijual. Atau buat apa nanti juga kalau udah dibangun kita jalannya lewat mana? Gampang jalan kita ke atas bikin tangga. Iya. Ayo. Atau bagaimana bikin tangganya? Kan punya becak, Mak. Becak maksudnya berat tolol. Kita nangkring bertiga. Ya jangan, Din. Hah? Jangan. Atau kalau dijual makan saya juga pengen kawin, Mak. Ih, anak bener-bener anak nih. Kalau dijual makanan dari mana dijual mana lu? Mana jualnya, ha? Aduh, tadi juga ada yang... Kita ada yang ngelancongin. Dulu ngelain, tolol ngelancongin. Banyak amat yang ngelancong bertiga. Ini berempat. Wah, orang miring jalannya lagi. Ada apa ya? Hah? Apa yang? Hukum, Mak. Enggak, gua nggak tahu. Yayasan udah bayar belum? Udah. Belum. Belum. Kong. Dingkong. Wah, nggak ngeliat pakaian gua panggil Ngkong, Din. Matanya terbalik gitu. Jangan Kong, uyut tuh sekalian. Neng. Saya, Bang. Woi, bini gua tahu bini gua. Aduh, lu jinak amat. Kayak burung dara. Empok, Kan saya janda, kan laki saya mati. Wah, gua gonceng pulang lo. Janda bang. Bawa tulang, bawa tulang. Ih, bawa tulang, bawa pulang. Masa bawa tulang? Lakinya kemana lakinya? Laki saya mati tukang becak, ketindihan jeruk limau. Oh, ini lakinya. Kan mama saya. Kan ini emaknya. Iya, emak saya. Ono kan anaknya. Saya janda, Bang. Janda? Iya. Nah. Dulu, lu diam. Nah, 20.000. Ini mah kembali nasi goreng, guys. Nah. Ini dasar janda. Lu jinak amat lu. Woi. Udah, Mak. Mak, jangan ikut campur. Ini urusan anak murdan. Ini nggak dipersen yang satu, ini nggak. Ntar kita mau jauh kemana, Bang? Lah, nggak bisa duduk kakinya. Mama jangan dienoin ya, Mak. Ah. Kita beli kerupuk ini mah alot lu, Mak. Kerupuk mau ini kantong. Gua nggak naruh duit. Ini kantong, ini kantong, ini kantong. Ah. Gua mau kasih cincin. Waduh. Mak, kita dikasih cincin, Mak. Pakai ya. Waduh. Ini hadiah dari Bapak Arifin. Waduh. Pokoknya pakai. Sebelah lagi. Aduh. Dasar janda mah banyak ngasih duit. Woi, ngomong janda sama lulu. Alhamdulillah. Ini baru segini. Kalau Neng mau sama Bang Koser. Ah. Pokoknya abang beliin, abang bikinin. Woi, Kosar, kan lu keponakan gua masih mau bini gua. Tolol, lu ponakan gua. Rumah saya dibangun nggak? Pokoknya kaca sepotong, batu sepotong. Tenang. Terus? Jangkrik-jangkriknya begitu. Mak, kebeli bakso, Mak. Woi, punya orang ngeganti, tolol. Nih, adek Koser, ya. Saya mau nanya. Ada apa tumenen datang kemari? Ya, sekarang begini, nih, saya punya anak buah. Cai, lu jelasin nama ini kongkong. Mak! Mak, dua tanah saya, Mak. Wah, oh. Apa ngomongnya? Dua tanah sama saya. Dua tanah? Sama saya. Oh, jual tanah? Iya, Mak. Dengan dua tanah. Terus? Udah jual aja, Mak. Tanahnya, Mak. Jual? Iya. Gampang lah. Dapat duit, Mak. Ini dua nggak nyungu. Mak, 2 juta, Mak. Tanah. Ngikutin. Mak, 2 juta semeter, Mak. Din. Udah jual aja, Mak. Udah jual aja, Mak. Din. Ya. Lu menyuruh jual. Ini. Woi, diukur besok main pakai apa? Bangun diukur. Ya, Bang, udah ukur aja, Bang, ukur. Lu awas minggir lu. Ye, ini pajak bego amat. Aduh, besok main pakai apa? Woi, si Puji. Mana? Si Puji. 4 kali 4, berarti 20 meter. 20 meter kali 20.000. Ye, 20.000. Enaknya 20.000. Emang ini Bang, mau lu. Wah, ini jangan bicara yang itu, bingung gua lah. Jangan, Mak, 20.000, Mak. Gua saya jual 20.000, Mak. Ayo terus. Saya pengennya 2,5. Nah, udah cendol, 1.500. Nah, cendol. 1.500. Masih cendol. 1.500. Sar. Orang begini suruh ngomong. Apa sih cendol? Gua jadi ketawa. Cendol. Oh, cendol. Bener cendol. Orang cendol. Ini gara-gara dia nih, saya kebelangsak ini. Gara-gara dia. Gara-gara kenapa? Orang-orang menyetop mobil, orang mah, Bang, berhenti, kiri. Iya. Orang-orang mah begini, kanan. Ini. Rungsep ketabrak mah iya. Nih. Kemarin main di sono, jaro diterajang. Tolol gede-gede. Ditawarin makan, saya akalin. Geli. Ya. Saya megang dagingnya dia, saya kasih tulangnya, dimakan terus. Katanya kemana kali? Udah begitu ketelak nyulapin di sini giginya. Dan sekarang begini, Mak. Iya. Kedatangan saya kemari, iya. Saya butuh tanah emak. Nggak saya jual, Udin jangan Din. Jual aja, Mak. Mak, iya. Mumpung nih, Majikan saya, tuan saya masih mau. Besok-besok kalau kagak mau, repot no. Udah tembok sono, tembok sini, tembok sini, tembok sono. Pokoknya mah kayak kodok mau lompat. Din, ini Din surat sertifikat. Sertifikat ya. Karena ada sertifikatnya. Iya. Kalau mau emak bilang berapa dijualnya? 5 juta lah semeter. Oh 5 juta. Ya. Jangan lagi 5 juta. 2.500 saya beli. Dikit amat tolol. Yaudah, kalau gitu mah saya menurutin anak saya. Mau? Mau. Nih. Ya. Kalau lo nih andai kata dijual, ya, dapat duit, ya, lu udah kawin belum? Belum. Nah, gua ada kenalan. Gimana? Di Cengklong. Ya, terus? Orangnya putih bule. Mah cakep mah putih. Biar lu hitam dapat bini putih. Nah, jadi kayak kopi susu. Tenang nggak malu ya. Nah, ya. Nanti kalau mau punya keturunan kayak telur puyuh. Ya belang-belang. Emang? Terus pokoknya kalau lo mau cakep orangnya. Bule. Jadi mah jual mah tanah mah. Iya dah kalau kawin. Iya. Ya. Ya. Cuman dia mah ada ininya salahnya dia mah. Salahnya? Kalau malam tidur mah nggak ngorok. Ya terus? Kalau siang dia mah. Mau babi tolol. Sial, anak gua kayak babi, gedot aja. Yaudah. Waktu saya mau dikawinin sama babi. Ya enak mah. Jadi mau jual? Iya. Berapa tadi? 5 juta semeter. 5 juta semeter. Iya. Mak tunggu di sini. Nah. Besok saya bawa majikan saya. Iya. Saya bayar. Iya. Wah. Tapi bagi saya. Hah? Komisi. Komisi. Udah gampang komisi mah. Lu jangan bang gampang-gampang. Tubuhnya dia tolol. Ini mah begini. Iya. Komisi saya mah nggak gede-gede. 7.775. Banyak amat. 7.775. Udah tenang bang, yang ya penting mah tanah saya laku. Jadi ya. Ya jadi. Jangan ikar janji nih. Nah. Besok kalau saya kemarin nggak ke bawah. Iya enggak, saya enggak. Ayo, kita bilang ke Bapak Arifin. Iya, Ya. Ya udah. Kum. Ya udah mah kalau begitu kita tungguin aja mah ya. Kali-kali aja dia besok bawa duit. Gua mah nurutin dulu dah. Ya. Masih rame ini orang pekayon ini. Ada ngomong-ngomong gak ini hidup dari kemarin susah mulu ini saya. Ah, iya jadi lain lagi lurah gak kalah kemarin mah. Punya anak kemana kali perawan? Fatma? Ya, Mak. Tuh, di pemakaian udah kayak bapak moyangnya lagi ya ini mah. Lu dari mana aja? Ngapain? Main HP mulu. Itu kerjaan orang mah sapu kek apa kek. Jangan kayak bapak moyang lu. Makanya Mak cari pembantu biar bersih-bersih rumah. Pembantu tuh rumahnya udah terobeng begitu punya pembantu lagi. Tapi kemarin bapak calon lurah. Calon lurah gak kalah kemarin mah. Digotong-gotong menang. Boro-boro menang mayatnya menang gak? Nih ngomong-ngomong udah pulang bapak lu. Coba dah, tempo. Ah, coba lu tempo dulu, ada nggak? Punya anak sama PA-nya sama bapaknya. Ada nggak? Udah pulang belum? Ah, Udah pulang. Janda lagi aja lu mah. Atuh doyannya janda bapak. Lah terus gua apa gimana? Kalau bapak lu gila janda. Udahan gua. Ada suaranya ada di belakang. Ada lagi ngapain? Bang. Abang. Ah, gua mah udah pegel aja gua punya laki dari kemarin. Kagak ganti-ganti. Gua pengen sekali-kali ganti laki. Kontol. Tuh kan. Gua mah Ban kemarin menang lurah. mana kalah. Apa yang menang? Gua punya kebotot. Ini mah dikata bagus gak kagak menang udahlah. Apaan ke barang-barang saya habis semua. Ya untung barang lu kagak gua gadein kemarin. Atau kalau emang digadein emang apa? Apa lu kayak orang gagu? Ah, Udah gak mau sama bapak. Naik kelapa. Gak mau lagi sama bapak, mau kawin lagi. Kalau naik kelapa sinceng suruh-suruh no. Kawin lagi pak. Kawin lagi. Hah? Makanya tuh lu denger. Gua gak kalau katanya orang pekayon ada duda gua mau kawin lagi beneran gua malah punya laki gak makan hati gua lah. Bapak mau kawin lagi. Siapa? Bapak Bapak mau kawin lagi. sama janda tetangga. Ya lah bodo amat lah siapa yang mau bapak lu. Sering ke warung ngopi. Bang, abang katanya gila janda. Janda, woi janda, janda, janda. Kemarin itu mah. Duh, iya berarti bener. Abang gila janda. Kemarin. Iya abang katanya ke rumah janda. Ke siapa? Ini anak yang ngomong. Orang gua kesempatan. Ngapain? Ngambilin kol. Iya rumah janda. Boriri, itu kenapa laki bareng calon lurah jadi budak? Iya laki PA ini. Ah, bahasa saudara guanya aja keblak. Jadah. Dibilang kata saya jangan suka calon lurah. Mana kebo tinggal satu-satunya. Tadinya mau gua pengen kayak orang-orang. Atau orang-orang gak kayak bagaimana dulu bang. Yang punya bandanya banyak kayak kagak ada yang mau jadi lurah. Gila abang, banda juga kagak punya jadi lurah. Jangan ngomelin gua. Surya, ada duda enggak Surya? Ini gue mah tawa-tawarin naik gua. Kontol. Doilah, atuh kena mata ini, Bang. Atau lu nya di situ. Nih ngomong-ngomong punya ponakan satu kemana? Bang, emang abang kagak mau mampus gitu? Atau bukan. Adapun bayam orang dicabutin. Nih anak kekeleketan aja, iket apa anak? Emang ini kudu gua jodohin nih. Jodohin bagaimana? Kalau dia kawin kita makan duit lender. Nah terus? Iya. Atau bahasa iya duit lender dimakan. Nah itu dia kalau malam. Nyelongcong nih, kaki nih. Kalau ngomong. Nah coba. Ono lu panggil noh. Mamang. Si geblek. Makanya gue mau udah pegel aja, gue malah. Mendingan jadi janda ketahuan, banyak yang bagi duit. Bukan di mana gue lagi bingung. Emang apa bang? Nih bingung. Kita punya tempat. Iya. Udah mending kalau lebar mah. Udah biarin dia mah. Iya bang, itu juga saya lagi mikirin. Nih, makanya ke badan saya kurus kering, udah mikirin tanah. Alah, siapa yang kurus kering? Aduh. Oh. Lancu, aduh lancu, waduh, gua mau ngemalu-maluin jasa lu. Ini gua gampar mati lu. Woi. Itu apa judulnya itu begitu? Gua lagi bingung lu kesenangan. Mikir. Sebentar lagi kita digusur. Gara-gara jalur tanah. Mikirin apa, Wak? Mikirin apa? Nih tanah kalau udah ngadep aja kalau ke makanan mah. Ngapain, Wak? Nih, gue lagi bingung. Ngomongnya di mic. Bingung apa? Kita punya tanah 17 meter. Iya. Terus? Gila rumah kenangkring. Terus? Nih Bang Arifin nih ngelirin tanah kita aja nih. Atau jual, Wak. Apa yang mau dijual? Tanah semek. Lu? Nih, kalau tanah sekarang udah meraja Rela. Iya, iya. Apa? Main jual-jual aja lu. Nah, kalau dijual kita mau tinggal di mana? Emang mau di mana? Nih, sekarang begini dah. Iya bang. Gue juga lagi puyeng. Atau bukannya abang dong, saya puyeng ini doh. Nih. Iya. Gue juga sebenarnya mah bukan sendiri. Terus? Gue punya saudara. Kalau dia hidupnya senangan. Iya. Jadi haji. Iya coba. Coba. Terus bagaimana? Gue tadinya mau merunding sama dia. Tanahnya dijual nggak? Kalau tanah dia dijual, gue jual. Gitu. Lah iya. Terus kalau dijual kita tinggal di mana? Kalau ini lakunya mahal. Iya. Gue mau mimpin lenong. Oh, lenong apa bang? Mereknya udah ketemu. Apanya? Sinar Laut. Ini? Ah, ala belagu lu. Nih, saya malah lagi mikir kalau rumah dijual, kita tinggal di mana? Ilok di rumah Pak Lurah Arif. Iya, ada rumahnya lega. Iya, di kolam renang aja tidurnya situ. Paling kalau bentar di emper. Terus gimana lagi nih? Iya. Lu jangan meribut jual. Ih, gua telan dari bun-bunan lu. Sial nih anak nih. Beli motor, Wak. Beli motor. Iya. Ntar besok gua beliin. Gua beliin motor se-TM. Iya yang keluaran lama. ATM. Emang udah ganti. Aduh udah itu memang iya itu namanya. Nih sekarang begini aja dah. Iya bang. Kali-kali ya. Iya benar bang. Gue punya saudara udah Atuh, jadi haji. iya bener iya. Kita mending aja tuh saudara abang sama haji. Abang geblek mulu dari dulu. Kita mau main yuk. Sana. Iya. Abang emang punya duit ongkos? Ah, lihat kita jalan kaki aja. Kalau kita naik ojek dianggapnya kita punya duit. Oh iya. Iya. Atau ikut lu. Biarin sampai mau ngobok. Ntar lu kegendong gua kalau gua capek. Ya. Sekarang ya bang, udah kunci pintu dah bang. Ayo, gua lo kunci dah. Bapak Tata. Padi lulut si padi maya. Pak Lurah Arif. Padi lulut si padi maya. Padi cerai tangkai ladanya. Bapak Tata RT Mama. Padi lulut si padi maya. tanah. Kalau sakit rindu Pak Lurah Arif, bukannya main Bunda Yeni. Sakit rindu bukannya main Pak Lurah Arif. Jantung hati ada di mana? Ai, gue bulu gue regina, Baba Jali. Roti-roti dalam ketampan. Kalau dari dulu memang saya sudah dibilang Pak Lurah Arif. Dari dulu sudah dibilang setengah hati si buat apa? Aduh, Ceng. Alhamdulillah Tuhan. Masya Allah. Ceng, makan apa lo? Begini. Di kekerasan melulu tuh. Nih, alhamdulillah gua udah menunaikan rukun Islam yang kelima gua nih. Bagus namanya. Iya bagus, mau ini gua mati di Mekah. Siapa? Mati di Mekah di sana keinjak-injak. Tapi mau punya anak gua dua ini, dua biji, gua lagi kebingungan ini. Bingungnya sama tanah diukur sono ukur sini bolak-balik aja, kalau gua nggak jual salah, gua jual salah ini. Pindah ke mana gua kalau dijual ini? Di Tong, sini. Lah. Anak. Lalu jangan ngelamun aja, gue liatin ngelamun pulang sekolah lu. Ngelamun pengen kawin. Hah? Atau bukannya pengen kawin, orang-orang mah enak, udah ada yang punya motor. Saya mah mana? Namanya doang, orang tua udah pergi haji, anak mah kagak gablok motor. Ya ilah, kemarin gue mau beliin lu gak mau. Nanti aja, Pak. Aduh itu mah bukannya motor, sepeda listrik. Buat Lalu apa? Ini belum dapat panjer nih. Kalau dapat panjer gue beliin motor apa lu maunya? Panjer apa emang? Kalau tanah gue mau jual lagi lah, gue blenger. Aduh iya udah tanah buat apa diendepin aja tuh, mending nggak jual jadiin duit. Ini empolo mana empolo ini? Mana ini Pak? Anak kadang semenggah. Kalau dibilang kenapa lo? Atuh lu bebenah kayak apa, jangan pulang sekolah ngeringkuk. Ini nyuci. Alah, segala pembantu buat lu udah pada gede, siapa yang mau bayar? Emang ini bapak nggak ada niatnya mau kawin lagi, Cak? Jangan mikirin kawin, gue boro-boro mikirin kawin, gue keinget-ingetin di mulu aja ini. Kirain mau jual tanah buat modal kawin. Gue mah pengen nyenangin anak. Cukup anak dua gue mau udah cukup. Gue udah tua mau beliin apa lagi, gue mau kawin boro-boro mikirin kawin. Bapak mau nyalain tanah, mau beli apa tuh, empok tuh? Tak kalau tanah dijual, nong mau beli apa nong? PCX yang keluaran sekarang. Di mantat yang gede. Ya udah ngapain, doain aja nih, membuka. Mudah-mudahan laku. Emang udah deal harganya, Pak? Harga mau udah deal, cuma nunggu gua lagi nunggu ini sudah encing lu ini. Emang jualnya niatnya sama siapa? Jualnya sama Waalaikumsalam. Siapa itu? Dek. Lalu. Bukan gak kenalan, mau jalan kemari ongkos lu. Ini yang duluan ini, yang demon burung. Masya Allah, udah gede ini orangnya. Waduh. Ketahuan aja sekali dapet, emang udah dapet mau apa mengeluh? Haram aja gue seperak pun di DP-in, DP-in, lam. Ini apa? Gue jadi geli, ini apa-apaan ini lu pada? Di lebaran menggak kemari, geli pecak klik kayak kemari, bangsa sial doang lu pada. Atau dapet DP ke gue belum diukur, lu buat dupa DP lu. Ditawan aja tuh. Iya, dia ilah kebedak-bedak dipikirin lu mah. Tahu tuh nong tuh, masak apa lu nya nong? Atau dia masalah makanannya beliau di warteg melulu sih, udah gak masak-masak, gua dah. Bang. Ini kenapa itu? Loyo amat. Ini apa lu ini, ada apa ini? Mana tanah jadi. Lu mikirin jadi ini pukul lu bagaimana ini urusannya ini? Saya lagi bingung. Janji Senin kagak, Selasa kagak. Iya tuh boleh jadi saya janji. Saya bingung lagi dikepung-kepung aja. Sama siapa? Sama calo. Calo kalau gue pikirin, mikirin dia sama kita ini yang mikirin kalau pindah kemana, pindah mau kemana pindahnya lu? Jual babang usahaan lu jual. Jual. Yang udah gak udah. Nih panjer lagi, butuh-butuhnya sama kita jual tanah ngontrak bakalannya. Itu kemarin tanah abang dibelinya berapa duit? Atau ngomongnya sama berapa itu? Sejuta apa berapa itu semeter? Ngomong dia mah. Ini saya bingung. Dia kan sampai ke rumah tangga saya. Calo, nawarnya sih gede, 700. Semeter. Begitu di DP-in gope. Lu tanah segitu-gitunya dijualin DP aja lu ambilnya giliran dijual diukur lu nggak dapet duit. Bukan ke situ bang, saya udah di lingkung-lingkung. Di pagar. Saya mah ntar katanya kena jalan tol. Oh, yang jalan layang ke atas itu. Tol. Tol apa tol? Jalan. Oh jalan tol. Di budak nih. Lah bagaimana ceritanya lu? Jalan tol. Iya lu kena jalan tol tanah lu. Iya. Iya tuh yang jalanan buat tol. Jadi itu buat tol itu mau ke tanah tol lu kena tanah lu. Kena. Ih, balibet. Maka saya mau nanya sama abang. Udah ada pelunasan belum? Pelunasan di mana? Jadi belum. Seperak gua belum lawan janji melulu. Jadah amat tuh calo. Ini gara-gara calo ngelirin aja jadah nih. Ngelirin dulu. Lu jangan ribut jual aja. Anak bangsa pikirannya duit doang tuh. Ke duit masalah ngomong DP utang. Balon sabang DP-in. Ntar lu gue beli sepeda lu, sepeda apa maunya lu? Ah? Sepeda balap aja pada gunung lu mah, pada gunung tahu pada gunung. Ini iya yang pada balap. Ini ngomong-ngomong nggak ada duit emang 1000 aja. Iya ilah, duit lagi aja. Duit lagi. Ini orang serem-serem amat ini. Udah ke dalam dulu, ajak ngecel tuh ke dalam tuh. Dia udah makan dah sono. Kalau ada mah. Tong, sini tong. Apa cing? Nih, memang gue lagi sewot aja ini orang nih. Kenapa cing? Lu mah sewot aja. Sewot kenapa? Useh, gue denger kata bos Haripin. Iya. 2 juta semeter. Lah terus? Lah ilok gua dibeli 700. Aduh kagak bener itu. Nih lagi gua ancam aja nih. Lu tungguin dah, kalau dia calo kemarin ntar bilangin tanah gua mau. Gua mau soalnya tanah di muka itu. Hah? Tanah di muka. Iya, jangan tanah di muka, tanah di belakang. Ini dia calonnya. Lagi gua ancam aja nih. Hei. Dikit amat salamannya. Ini ngomong-ngomong lu ada di sini. Lama sih. Hah? Lama. Gua mau nanya lama lu ngomong-ngomong ada di sini. Jangan. Itu anak orang. Woi, emaknya nyariin tolol. Itu anak orang nggak perlu bayar. Remjada anak orang mau dijual. Sial. Ilok calo tanah, kanak-kanak bayi orang dia jual. Ah. Berdua sih gua mah. Ini gua datang kemari ada perlu. Tadi sama Pak Haji. Ya kita mau berdua dari tadi ya. Gua mau nanyain. Pak Haji mana Pak Haji? Boro-boro. Panen juga belum, nanyain padi. Hah? Anak ini bang. Yang satu begini ngomongin satu rapet kupingnya. Nyariin padi di kata nabang kata dia. Abang. Wah jangan dia yang budak gua aja yang kagak denger kagak jelas lu ngomong apa. Anak Haji ya bang. Ah, Pak Haji. Pak Haji. Pak Haji. Lama gua mau di sini. Ini ngomong-ngomong udah ngopi. Ya alhamdulillah sih belum. Saya mau nanya, saya ada perlu sama Pak Haji. Saya perlu tanahnya yang di pojokan no, yang di muka sama yang di pojokan. Oh. Pak Haji. Ya. Dari tadi. Orang menabuk pelan-pelan. Nih begini nabuk. Teman. Bukan ada yang dia nabuk begitu. Nih, lu nanyain tanah Pak Haji. Kebetulan. Kenapa kebetulannya? Gua juga ada perlu sama cecongoran lu nih. Sama cecongoran dia, mau gua enggak? Lu kan pernah datang ke rumah tangga gua. Ya betul. Nawar tanah gua. Gua tawar tanah lu. 700. Lah. Per meter. Lah. Tapi gua udah ketemu. Terus? Sama bos Haripin, calo tanah. Pasarannya 2 juta. Dikemanain lagi lu? Lah. Kan belum pelunasan belum semua. Hah? Lah. Kemarin kan dikata lu apa? 700? Iya. Gua bayar 700. Lah panjer doang 700. Lah pelunasannya belum, ntar mau Haji sama Pak Ripin. Ini sebenarnya tanah gua dibelinya berapa duit? Lah lu maunya jualnya berapa? Lah 2 juta. Lah gua beli berapa? 700. Lah itu cukup. Cukup perusahaan lu. Ini gara-gara cecongoran lu bertiga kok kegusur. Di mana digusur lu? Cuma dipindahin doang. Sekarang gua beli itu, lu jual, lu beliin. Di mana kek? Orang gua kagak laku, giliran dipindahin gua jual kagak ada suratnya. Deket laut, lu mau deket laut. Mandi enak di situ. Ah. Nih gua mah sekarang begini aja dah meludah. Kopi gua enggak ada. Mana beda, Pak? Udah sekarang begini aja lu pulang lah. Gua pengen ketemu sama Pak Haji. Nggak bisa. Kalau yang ngotot. Oh boleh jali. Jadi. Jali. Nah, ayam rintik mau lu. Nih gara-gara lulu orang, nih kampung bakalan hancur. Kesono diukur, kemari diukur. Mau pada pindah kemana masalah? Ya orang dia mau jual ya gua beli. Coba kalau dia nggak jual, kagak gua beli. Jangan dipaksa sama lu. Siapa yang maksa? Lalu? Dia gua tawar tanahnya sekian, mau gua bayar. Udah sekarang mau begini, pada pulang dah. Nih, nggak bisa. Gua pengen ketemu Pak Haji. Oh, jadi terpaksa lu pengen ketemu sama Pak Haji. Sebelum lu ketemu sama Pak Haji, langkain dulu mayat tukang kromong. Ya, buset. Hah? Habis orang dia ada di depan. Mayat kita, tukang kromong nggak tahu apa-apa. Oh, jadi lu mau bertahan. Oh. Ada hubungan apa lu sama Pak Haji? Oh, itu saudara gua. Oh, saudara lu sekalian. Apanya? Nanti gua bayar sekalian. Nggak bisa. Kalau Pak Haji jual sekian, gua kasih lu sekian. Kalau memang udah ada pelunasan, boleh. Pelunasan gampang ntar. Gua kasih panjer dulu kalau memang jadi. Gua DP-in. Lu kasih DP setiap hari datang ke rumah tangga gua DP, ntar pelunasan, ntar pelunasan. Lah tanggal udah tanggal tua, tanggal muda. Udah pulang. Nanti lu gua kasih encek. Ah, Encek mau encek. daripada encek dan empe. Bealio. Udah. Sekarang lu jadinya mau bertahan. Udah jelas. Waduh. Seandai kata kita nggak bisa beli tanah Pak Haji, celaka ini kita. Bang Haji. Bilangin rumahnya mau dilindas sama mobil. Bang Haji. Nih, Ayo. ada tikus-tikus ini nih. Buset, gua tikus-tikus. Tikus-tikus calo tanah. Nying-nying. Bang serem jadah. Ngapain lu? Digusur. Ayo mana Ki Hajinya? Haji. Nih, ada tikus-tikus ini nih. Haji. Ini ada apa ini? Ribut lagi, ribut. Hilang. Nih saya datang kemari janji Pak Haji. Katanya tanahnya mau dijual. Ini begini ya, maaf aja tanah bukan nggak mau dijual, saya belum dapat lokasinya. Kalau saya jual sekarang lokasi belum dapat, namanya duit habis akhirnya. Begitu ceritanya, Mas. Kalau andai kata dijual kan Pak Haji dapat duit. Tinggal nyari. Ya. Bawa duit. Nah sekarang nyari tanah itu nggak gampang. Kadang-kadang kita nyari tanah di pojok. Ada no. Mau kalau mau di Kesambi. Tanah siapa? Ya tahu di Kesambi. Di pinggir jalan bukan? Di dalam. Udah jual Pak. Tuh. Menjual-jual aja. Nih sekongkol nih. Lu calon bujuk. nih. Jual. Kalau andai kata dijual ntar lu gue beliin. Bebek. Udah begitu aja. Kalau gue udah dapet musuhnya, lokasinya gue udah dapet yang gue setuju di pinggir jalan, baru ini gue jual. Lah duitnya. Gak ada amat lu. Di bangsa anak mampus kagak mau. Anjing. Mohon seribu maaf. Kedatangan saya bukannya mencari ribut atau mencari masalah. Yang saya mau tanya, rumah Pak Haji hari ini mau dijual apa enggak? Ya tadi kan saya udah katakan saya jual kalau udah ada musuhnya. Jangan nanya masalah musuh. Emang mak, ini udah ketahuan saya mau beli. Maksud saya jual ini belinya di saya di mana ntar? Nah kalau masalah itu mah terserah dewek mau di mana. Wah ini mau ngobrol sakin saya. Yang penting mah nih rumah ini saya mau jual. Pokoknya titik ini mah nggak mau jual. Kalau kagak mau dijual emang mau dilindas sama mobil. Ini buat jalan raya. Nggak bisa. Tetap saya pertahanin. Keras nih orang. Karena negara kita ini negara hukum, nggak gampang begitu aja. Waduh. Ini buat dibutuhin. Nanti kalau apabila dijual saya bikin komedi di sini. Gimana? Setuju? Pokoknya dulu dah, ntar dulu dah. Pak Haji mau jual berapa duit? Pokoknya kalau di situ maksa mau saya beli. Saya bakalan beli Pak Haji. Yang mau belinya siapa suruh datang. Waduh. Saya nggak mencalo-caloan. Ini abang saya mau bayarin. Pokoknya yang beli pokoknya. Berapa juta? Berapa? Pokoknya mau soal tanah, mau saya juga kemahalan yang nggak ada yang beli, kemurahan juga nggak ada yang jual. Sekarang saya mau tanya, Pak Haji kalau misalkan rumah ini mau dijual, berapa duit Pak Haji minta? Pokoknya mah dijual mau berapapun juga nggak masalah. Saya minta per meter 2 juta. Berapa? 2 juta. 2 juta. Bang. Ngeser? Nih, sekarang nih Pak Haji katanya mau. Dia minta harga katanya 2 juta. Berapa? 2 juta. Wih lah mulutnya kayak bau karet kebakar nih orang. Buset. Ngomong coba tuh. Berapa duit Pak Haji? 2 juta itu pun saya harus berhadapan sama yang beli. Saya nggak mau dicaloin. Mas, ngomong-ngomong masalah calo, udah saya yang beli. Tinggal sebut berapa 2 juta. Ukur dulu berapa luasnya tanah saya. Coba. Saya ngeliat suratnya dulu. Gede jai. Asli apa palsu? Ya nggak bisa lah tepat. Ngomong nggak iya. Berapa meter luasnya? Ayo Cai, ukur. Emang luas sih tempatnya? Wandi. Ini ada kamera ini. Bang Wandi. Mana Ki Hajinya? Saya bukan jual kucing dalam karung, setiap jam jual tanah pasti ada suratnya. Lihat. Emang kenapa dia dicari? Baik. Oh, nggak datang kali ini. Benar asli. Ini surat sudah ada di tangan saya. Ntar saya balik lagi. Berarti saudara datangnya kemarin orang. Lu galak amat lu. Lu jangan melotot. Hei, lu yang namanya Balok. Apa emang lu? Balok. Ki Haji udah mau jual. Berapa duit? 2.000. 2.000. 2 juta 2.000. Boleh saya tawar? Gak bisa, udah harga mati. Lu mau syukur kagak usah. Bisa, bilang bisa. Berarti ngotot ini. Yang lain udah dijual, Ki Haji semua habis. Tinggal ini sebelah nih. Lah dijual ke orang lain, kali ini mau buang belon. Udah gak bisa dah. Duitnya kalau belon apa belon. Lu nawar-nawarnya melulu lah. Ini siapa? Ini adek gua ini. Bang, Pak Haji udah niat mau jual. Abang menghalang-halangi pekerjaan kita, bukan begitu? Betul. Saya bukan mau menghalang-halangi. Terus? Kalau memang saudara mau beli tempat ini, sudah jelas. Saya udah jelas. Siapa pembelinya? Bang Koser yang ngebeli. Model begini kagak gablek duit. Buset. Terus mau ngapa? Weh, masalah di kebun 200 jangan dibawa-bawa kemari. Dari tampang potongannya bukan bos. Lah, emang bos putih gendut, mesti gua gede. Mau lihat bos Ari. Yang namanya bos rumahnya gedong. Dia mah pantes gendut gede tinggi, kalau gua gendut kayak ondel-ondel. Rumahnya tingkat. Rumah lah, kenapa lu mau tahu urusan gua? Pulang-pulang lu. Gak bakal gua pulang. Jadi terpaksa. Udah terlanjur. Kalau Ki Haji udah mau jual lu pertahanin, berarti gua masalahnya sama lu. Thank you. Aja. Ini hebat juga, Cing. Bang satu. Abang jangan merasa bangga udah ngejatuhin teman saya. Lebih baik abang minggir, jangan menghalang-halangi saya Oh, punya. ini jelas ngeracak jadi air. Hancur lebur jadi debu tetap gua bela gua punya saudara. Abang tetap berkeras. Eh bang, di mana-mana kalau Bang Koser nama udah bergeletak, abang berani sama Bang Koser. Nih lawannya. Kirain minta duit aja sama gua lo. Bang, duit bang. Bang, duit bang. Ada jago suruh ribut mbak lu. Orang-orang nggak mau, nggak bau. Nih, sini. Orang-orang nggak mau, mau nggak mau. Kirain minta duit. Udah bang, sekarang ngadepin. Halo. Gua pindah sekali. Gua ngomong sama lu setan. Oke. Bukan gua sewot. Jai makan. Iya. Gua bilang gua tungguin ke sono mau puasa dua piring. Apa lo? Tetep lo pertahanin. Oh. Bisa-bisa. Belum pernah kalah. Sial. Segitu aja itu tikus-tikus tuan tanah itu. Cing, aduh, Urusan cing gimana itu sama calo? Hah? Urusan tanah cing sama calo. Ini calo rungsep nih. Bener. Hah? Biangnya yang kita cariin. Oh jadi kita nyari biangnya? Bang Haji. Ini orang rungsep bang nih. Sial yang mana surat-surat gue udah diambil. Itu apa ngatain saya tolol? Nih, ini satu-satunya jalan. Kita cari gegundaknya nih. Biangnya. Kalau ketemu ukurannya, ya gua gamparin mau gua. Hah? Atuh nunya nanya aja. Ayo. Atuh iya. Tanah. Iya. Enggak datang-datang. Aduh lu kata gua jangan. Mana surat udah dibawa sama dia? Lu nya nggak ngerti sih lu mah. Mana? Mau apa lu? Kemari dulu. Aji. Ini yang begini gua sama udah pasti. Emang mau beli nenek? Mau beli tanah saya? Iya. Saya juga lagi kebingungan. Saya juga lagi ngejual tanah. Ya, jual. Mah udah dibawa, baru dipanjarin 300. Masih ya saya orang sudah beli tanah. Tuh. Nih yang begini korban perasaan, korban perasaan. Peranakan. Perasaan. Ini, bang. Iya, ini ada abang. Habis. Begini perempuan. Atau bukan lu lama. Ini kenapa ke rumah saya? Saya sebenarnya mau udah muter-muter. Hah. Saya juga kena tipu. Emang? Masalah tanah. Tuh, sama surat-surat saya juga udah dibawa. Udah gua kesama. Ini bagaimana? Kalau saya dengar-dengar. Iya. Nih, iya. Iya ya, coba. Namanya satu. Siapa? Arifin Suendra. Oh, itu ya bosnya. Ya, itu calon tanahnya. Oh itu? Iya. Oh, nggak kenal orangnya lagi. Saya juga nggak kenal. Aduh bingung. Cuman saya dikasih kabar. Rumahnya nggak salah, katanya dekat dari emak. Dari gua? Iya. Yang bener lu? Iya di Gagak. Gagak siapa di Gagak? Itu Om Arif. Mertua. Sekarang begini, Mak. Kita cari barang-barang, yuk. Nah. Ya. Ayo. Raya. nanya. Hobi. Di sono cuma nanyanya, katanya udah deket. Ini ada orang yang mau nanya ya. Bang, Ya, bang nanya. ya ada bang. Bos Arifin yang mana rumahnya? Ada kalau nggak salah mah ini bang. Iya. Mobil ada mobil putihnya tuh. Assalamualaikum. Kuncir, kelenong. Saya tetamu, tetamu. Siapa? Saya Pak. Ya, emak. Bang Aman pantatnya bangun dah ini nih. Balok, balok. Masih balok. Bang Aman pantat bangun. Bangun. Aduh galakan dia dulu. Tahu-tahu lu bawa golok keluarin gua gak punya duit. Gua kagak nanyain duit. Yang gua tanyain surat-surat tanah gua mana? Surat tanah. Heeh. Nah, surat-surat tanah nenek-nenek kemana? Lu ngasih surat tanah sama siapa? Ngakunya anak buah lu. Anak gua. Sampai sekarang belum kelihatan batang hidungnya yang namanya anak buah gua. Kemarin udah bawa duit 50 juta katanya buat nge-DP-in rumah Mas Aman sama rumah Kong Haji. Mau udah di DP belum? Belum. Orang belum. Belum. Ada surat-suratnya udah dibawa sama dia. Udah. Ya. Nih, Bos Arifin, jangan berputar lidah di depan nenek-nenek. Balok. Gua yang namanya calon tanah seumur hidup belum pernah gua gagalin pembayaran tanah. Buk. Berarti yang salah bukan gua. Anak buah dia. Harga udah gua tetepin, pokoknya rumah Mas Aman satu meter gua beli. Rame ngeliat Bang Aman gak gila. 700. Itu dia. Wah, lah gede amat untungnya tuh calon. Sial jasa. Ah, kenal tadi nama si Koser. Iya. Wah, lah, mak, kemarin habis ngambil duit katanya 50 juta. Buat yang ngebayarin yang deket Tanjung Pasir. Wah, ini yang bingung. Nih. Nah, itu udah 3 kali duit gua di bawah. 50, 50, bertiga 50. Ya, gimana urusannya? Ada 50, 50, bertiga 50. Udah nanya ini. 50. Terus tuh ada air tuh air. Iya, ngambil 50, bertiga tuh 50, 50, jadi bertiga 50. Ji. Nih yang begini kalau budak nih. Woi, di mana-mana kak kalau masalah ngomong 50, 50, 50 bertiga pego. Bertiga pego. Bukan gocap. Nih sekarang begini aja saya mah nih. Iya, gimana alat tuh nemu datang lagi. Nih, Pokoknya begini udah, nggak usah ngomong, gua udah tahu loh. mau apa? Manu, sekarang begini, daripada lu penasaran, mendingan kita cari Sekarang. Sekarang, sebab apa duit gua yang tadi gua bilang 50, 50, bertiga 50 di bawah kamu. Makanya kalau nyuruh orang yang bener. Biasa. Jadi gimana nih? Kemarin bininya mau beranak minta 20. Suratnya mana ini? Suratnya gua kagak nerima. Ego kita nih. Kalau surat gua terima, duit hari ini gua bayar. Gua bawa duit. Tahu lu mesti koser. Tahu. Minggir. Tidur mimpi bertemu jua. Hadirin para penonton, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Karena waktu jualan yang sudah tidak memungkinkan, maka sampai di sini dulu tamat. Tuan rumah selamat. Mudah-mudahan rombongan kita selamat. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insya Allah kita berjumpa kembali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.